Thuvar tawi ṭhenkhathai, mi ṭawng pei naw le mi zakzumhai hi zu an dawn pha an ṭawng nuom vieu si hlak. Pathien Thlarauva inthawka an ṭawng suok ruok chu hriet ding um ve ngai naw. Biekina Pathien inpaka an lam hmu ding um ngai si lo. Zu rui hun a lam nawk rak rak bawk si. Birthday insukhlim ni ti vela inher nawk rak rak bawk si. Iem i ngai ve dan le? Rom bung 8 chang 11-a, Thlarau kha nangnia um chun in taksa thi theihai chu sukhring bawk a tih. Chu umzie chu miin mei ai a sir chun a ke a phawi nghal hlak a nih tina a nih. I sunzawm ding. Peter hnungtawl chu archal hmangin a har a, tulai mihriem chu Pathien thu khawma ei har phak ta nawh. Ruol suolin nungchang ṭha a suksiet a tih ei Bible-in. Korinth khatna bung 15 chang 33. Chu umzie chu ruol suol pawl lo ding tina a nih. Timothe thawn khatna bung 2 chang 9, nuhmei khawm silfen mawl tak le inlek ta la lovin, thuom inchawi tawkin inthuom hai sien la, samphirin amanih, rangkachakin amanih, lunghluiin amanih, puon man tam tak haiin amanih inchei lovin a tih. Taimakna in hlawkna an tlun a, bau tam ringawt chu tlaksamna a nih. Leikhel hlip leia hausakna hmu chu tuihu inzam ang a na, a zawngtuhai chun thina an zawng a nih. Thuvar bung 21 chang 6. Tuta inthawka chatuon chena i khawnvar ding le i lampui ding chu Bible hi a nih. Sam number 119 chang 105 en rawh. Mi lawt hmang um nawna chun inkhingna a re. Mi hmur thiem le lungril suol chu pilbel rangkachak tehlem inlawng ang a na. Ruo ching nia ruo tla hmer hmer le nuhmei hrangsie chu ang khat an nih. Thuvar bung 27 chang 15. Ka lawm e.